Okay, semua boleh dengar? Okay, for soalan nombor 1, okay, ini pun biasa dikeluarkan dalam exam. Okay, bentuk yang macam ni. Dia bagi reaction scheme and then draw the structure A, B, C, D, E. Give reagent and condition level 1 to 3. And then for conversion B to A, state the type of reaction involved. Okay, so sekarang kita nak start daripada mana? A ni apa benda? Kita pun tak tahu lagi kan. Tapi A ke B ke E, D, C ni, so kita tak tahu. Tapi A undergo oxidation and then heat in the acidic condition, you akan dapat this one. Okay, so daripada ini you boleh patah balik, reverse untuk dapatkan A. So A adalah alkene. Okay, so sekarang kita tengok structure, gabungkan double bond. Okay, kat mana dia akan terbentuk? Dia akan bergabung dekat C double bond yang ni, carbon number 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, sambungkan C double bond, C double bond. Okay, kat sini. Sepatutnya bila oxidation, kita akan bahagikan kepada dua fragment, dia terputus kan. Tapi kita dapat satu produk saja dekat sini. Maksudnya dia adalah cyclic compound dan tempat putus dia adalah pada C double bond. So untuk kita reverse dapatkan alkene A, kita gabungkan balik C double bond tu. So this is your structure of A. Okay. Next. And then kita dapat A and then B. B react with concentrated sulfuric acid and heat. So B is alcohol. B can form A. Okay. So B is alcohol undergo dehydration. So the structure B can be alcohol, the OH, the tertiary alcohol, secondary alcohol, or secondary alcohol like this. Okay. So secondary alcohol ni dia boleh double bond OH dekat sebelah kiri, OH dekat sebelah kanan. So sama je lah. Okay, dia akan dapat double bond di sini. Dia akan menghasilkan alkene A. Okay. So A dah dapat dah. B one of these three answers. Okay, and then A react with Br2, alkene A. Sebab tu lah A ni paling penting. You cari A dulu. Maksudnya kena gabungkan produk ni, double bond. So bila dapat structure A yang betul, kita boleh predict E, di mana dia akan react dengan bromine aqueous. Bromine aqueous means you akan buka double bond. Mana dah? Okay, buka double bond, masukkan Br dan OH. Okay, E mestilah follow Markovnikov, di mana OH masuk dekat carbon double bond yang sedikit hidrogen, yang ni, sedikit hidrogen. Okay, while this carbon double bond ada satu hidrogen. You tengok cursor saya dekat sini, ada satu hidrogen. So Br yang akan masuk di sini, Br plus. Okay. Okay, next, ni E. Okay, next is A react with HBr forming D. D is HBr dalam CH3 2O2. So dia adalah ROOR. ROOR adalah peroxide. Okay, so A react dengan HBr dalam peroxide. So reaction ni akan dapatkan D. Dia adalah haloalkane, tetapi Br akan masuk ke carbon yang banyak hidrogen. Dia masuk ke carbon ni. Okay, so D dia anti-Markovnikov. You akan dapat Br is located here. If you put Br is here, salah. Okay. Then A to C, this one we just open the double bond and then add hydrogen at both carbon. So we are going to produce C is alkane. Paling senang. Okay, since kita dah dapat A, B, C, D,
E kita nak cari reagent dia. Reagent 1, 2, 3. Okay. Setiap structure yang betul satu markah lah. Okay, structure 1, A menghasilkan 1 chloro, 1 ethyl, 3 methyl cyclohexane. Okay. So daripada alkin dia nak hasilkan ada kloro dengan hidrogen. So you lukis dulu structure yang dia bagi 1 chloro, 1 ethyl, 3 methyl cyclohexane ni. So untuk A menghasilkan 1 chloro, 1 ethyl, 3 methyl cyclohexane, dia tindak balas yang diperlukan adalah hydrohalogenation. So we need HCl. Okay. Next, chlorohaloalkane 1 chloro 1 ethyl ni kita nak reverse balik menghasilkan alkin. It is dehydrohalogenation. So dehydrohalogenation, reagent 2 is referring to any strong base in the presence of alcohol and heat. So nak bagi KOH boleh, nak bagi sodium hydroxide pun boleh. Okay, condition dia mesti dalam ethanol dan heat. Next, C ni adalah alkane. Alkane menghasilkan haloalkane. So alkane dia tak ada double bond dah, and then dia nak jadi haloalkane, so dia akan undergo substitution. So substitution di dalam alkane adalah free radical substitution. So yang kita nak substitute tu adalah chlorine. That means reagent 3 adalah chlorine, but must be in the presence of UV. Okay. Okay, and then for B to A, state the type of reaction. Kita tengok B to A. B tadi adalah alcohol, A adalah alkene. Alcohol to alkene is dehydration, maksudnya buang air. Removal of water is elimination. So elimination of water. Okay, dapat 9 markah. Okay, tanda jawapan kamu sendiri ya. So nak dapatkan satu markah dekat sini, mesti complete lah dia punya condition, dia punya what do we call reagent. Okay, and then this one chlorine must be in the in another solution, sebab chlorine adalah chlorine gas. So bila kita nak tuang, nak campurkan sesuatu dalam liquid kita punya organic compound, chlorine yang gas tu mesti dilarutkan dalam satu solvent. The solvent is CH2Cl2. Okay, dichloromethane. So dichloromethane adalah solvent. So kena tulislah Cl2, dichloromethane and condition in the presence of UV. Baru dapat satu markah. Okay, next adalah benzene can be converted to its derivative shown. Okay. Name the reaction for the formation of H. Benzene ring nak jadi H. So tengok dekat sini kita akan putuskan Cl. So bila kita putuskan Cl, hidrogen daripada benzene substitute. So dia akan sambung dekat C double bond O. Okay. So, name the reaction for the formation of H. Name reaction, bukan type. Okay, name. So, kita akan substitute C double bond O. So, it is Friedel-Crafts acylation. Sebab ada C double bond O. Yang kedua adalah draw the structure FGHIJ. Kita akan start daripada benzene menjadi HGFIJ. Okay, so we start from benzene to H to F. Okay, benzene to F is halogenation. So chlorine akan substitute hydrogen di benzene. Dapatlah chlorobenzene. Next is G. Benzene undergo nitration. So dapat nitrobenzene. Okay, while benzene react with the acyl chloride, Friedel-Crafts acylation. So we just cut the Cl and then we connect with the C double bond
O at any carbon in the benzene. So kita dapat ketone macam ni, H, and then I. I adalah benzene ring react dengan reagent 4, dapat I. Reagent 4 ni apa ke benda? Okay, tak tahu kan. Tapi dia C8. Lepas tu I undergo oxidation dapat COOH, benzoic acid. So dekat sini mestilah alkyl benzene. Alkyl benzene. Sebab dia satu je COOH. Tapi C6 dah jadi benzene ring. So ada lagi 2 karbon. So 2 karbon adalah ethyl benzene. Walaupun I adalah ethyl benzene, oxidation of I akan menghasilkan benzoic acid. Next is I undergo reaction with Br2UV. So it is substitution. So dia akan substitute pada Br. Br tu akan substitute pada side chain. Friedel-Crafts alkylation. Friedel-Crafts. Apa ke benda ni? Br tu. Free radical substitution. Okay. Next. Suggest the reagent and condition level for 4. Benzene ring nak dapatkan alkyl benzene. So, berapa karbon kita nak letak pada I ni? 2 karbon. So, 4 ni, reagent 4 mestilah haloalkane yang 2 karbon. 1, 2. Haloalkane. So, kalau sini Cl, kita letakkan AlCl3 condition. So, untuk dapatkan satu markah, you kena letak chloroethane dan AlCl ataupun bromoethane dan AlBr. So, ini bersekali untuk dapatkan satu markah. Okay, so overall you will get 7 mark for this one. Okay, any question? Ada tak nak tanya? Okay, tak ada soalan. So for question 3, 1 bromopropane react with various reagents to produce compound with different functional group. Draw structural formula KLMNPQ. Okay, 6 mark. So we begin with the haloalkane here. Bromopropane. Okay. So nak jadi react dengan excess ammonia, you dapat primary amine. So hanya buang Br, substitute dengan NH2, dapat primary amine. L pula dengan sodium cyanide. Okay, so nucleophile dia adalah Cn-. Cn- akan substitute Br, you dapat this one. Okay. And then dengan M react with ethanol. Ethanol adalah CH3O, CH3CH2OH. So this part, 3 karbon ni daripada haloalkane, Br keluar and substitute pada OCH2CH3. So sebelah kanan ni, OCH2CH3 ni datang daripada alkohol. Next, haloalkane react dengan magnesium dalam dry ether and adalah Grignard reagent. Tengok bilangan karbon dia 1, 2, 3. Dekat mana dia putus, dekat situ dia sambung balik dengan magnesium. Okay, and then this Grignard reagent of N akan undergo reaction with P and then followed by hydrolysis. Okay, then we identify the alcohol produced is the tertiary alcohol. Okay, tertiary alcohol. That means tertiary alcohol is come from the reaction of Grignard reagent N and P. P must be ketone. Okay, P adalah ketone. Okay, recall balik. Tertiary alcohol dan Grignard reagent. Tertiary alcohol dihasilkan daripada Grignard reagent dengan ketone. Baru dapat tertiary alcohol. Okay, so our tertiary alcohol ni, kita kena carilah di mana bahagian ketone. Okay, so kalau kita potong dekat sini, O dekat tengah. That means 1, 2, 3 carbon is come from the Grignard reagent, while this part is come from the ketone. Okay,
So kita tengok structure P. Mana structure P? This one. So P ini datang daripada ketone. Okay, and then Grignard reagent react dengan CO2H2O. Dapat Q. Q adalah carboxylic acid. Okay, the fourth carbon 1, 2, 3. So this 3 carbon yang ketiga dari kiri ni adalah carbon daripada Grignard reagent. Sambung carbon yang keempat COOH, ini adalah carbon daripada CO2 dan dapatlah carboxylic acid. Okay, so here each correct structure you will get 1 mark. The total 6 mark. Okay, B, write and name the mechanism for the reaction 1 bromopropane with sodium cyanide to form compound L. So L tadi kita nak hasilkan L. Daripada 1 bromopropane is primary haloalkane. Okay, primary haloalkane bila undergo substitution dengan sodium cyanide, dia adalah SN2. Kenapa 1 bromopropane SN2? Because it is primary haloalkane. Okay, recall dalam chapter haloalkane, primary haloalkane adalah akan undergo SN2. Maksudnya dia attack serentak. Br akan putus serentak dengan Cn- cyanide ni. Okay. Buat dalam bentuk 3D structure ni, di mana Br dia akan ambil space yang lebih besar. It's due to the high electronegativity of the halogen. At the same time, from the back side ataupun from the opposite side, the nucleophile sodium cyanide. So antara sodium dengan cyanide dia adalah ion. So nucleophile dia adalah cyanide, Cn-. Then the Cn- cyanide will attack from the opposite side of the halogen, and at the same time bromine will break bond from the carbon. Okay. And then the first reaction is slow. Okay, rate determining step ni tak wajib nak tulis. Nak tulis pun tak apa, tak tulis pun tak apa. Tapi kita biasa tulis rate determining step lah. Sebab rate dia tu dekat bahagian ni sahaja. Ditentukan oleh concentration nucleophile and concentration of haloalkane. Sebab tu kita tulis rate determining step. Okay, so intermediate dia adalah the bond breaking between carbon and bromine and bond forming between carbon and carbon cyanide. And finally, bromine break, and then Cn will be the high electronegative group. So dia akan ambil space yang lebih luas. So menyebabkan 3 lagi kumpulan menjauhi Cn- ni. So bila dia menjauhi, dia akan Cn- ni akan ambil space yang banyak seperti Br. Okay, tapi kita akan flipkan structure ni before and after. Next is write the rate law for the formation of compound L. So compound L ni is SN2. So SN2 will undergo second order reaction. So the rate law, rate equal to K, concentration of reactant. So our reactant is haloalkane and the nucleophile. So each respect to power of 1. Ni first order respect to haloalkane, first order respect to cyanide nucleophile. Okay. So dekat sini you akan dapat markah bila nucleophile attack from the back side. Satu markah bond breaking, satu markah reaction determining state, transition state, satu markah untuk produk punya structure. Mesti flip macam payung yang terbalik tu. Okay, rate law satu markah, type of reaction pun satu markah. Soalan 4. Based on the reaction scheme, okay,
you are given AA, react with ethanol followed by hydrolysis, and then we have secondary alcohol BB. Secondary alcohol BB react with C producing DD. DD adalah ester, C double bond OOR kat sini. Okay, alright. So, nak start dekat mana? Boleh predict AA dan CC dulu. Okay, so kalau saya akan start dengan CC dahulu, di mana CC adalah alkohol, BB adalah alkohol, so CC mestilah carboxylic acid. Okay, so the area of carboxylic acid mesti buang OH. So C double bond O ni datang daripada carboxylic acid. Okay, while this carbon 1, 2, 3, 4 carbon is come from this alcohol 1, 2, 3, 4 carbon daripada alkohol. So CC adalah carboxylic acid dengan 2 carbon, which is ethanoic acid. Okay. Give condition required compound BB CC to react from DD. Okay, apa condition dia untuk esterification? Concentrated sulfuric acid with heat. Okay, so tak cukup kalau kita bagi tahu BB saja, iaitu ethanoic acid, tapi kena ada condition dia, sulfuric acid dan heat. Next, name a chemical test to differentiate BB from 1-butanol. BB from 1-butanol. Oh, AA belum kan? AA belum, sorry ya. AA ni, apa benda AA? Bila dia react dengan ethanol followed by hydrolysis, dapat secondary alcohol. Okay, so AA adalah Grignard reagent. Okay, untuk dapatkan O daripada Grignard reagent ni, daripada secondary alcohol, you must know that this O is belong to the ethanol. Sebab ethanol je dapat O. So ethanol is 2 carbon. 1, 2 carbon. So this first 2 carbon is belong to ethanol, and the remaining 2 carbon is belong to AA. So AA adalah Grignard reagent with 2 carbon. So this is the structure of AA. Okay, MgBr pun boleh, MgCl pun tak ada masalah. One structure. Then we need to distinguish between 1-butanol and 2-butanol. We can either use Lucas test or you can use iodoform test. For the name of the test, 1 mark each. And then state the observation. For 1-butanol, it will be cloudy solution formed within 10 minutes. 2-butanol, secondary alcohol, cloudy solution turns form within 5 to 10 minutes. Okay, primary alcohol, no cloudy solution form. Okay, kalau tak nak guna Lucas test, boleh juga kita gunakan iodoform test. Untuk iodoform test, 1-butanol, dia tak ada methyl alcohol, no yellow precipitate, while 2-butanol, secondary alcohol, ada methyl alcohol. So kalau ada methyl carbinol atau methyl alcohol, it is yellow precipitate form. Okay, so untuk soalan ni, name a chemical test to differentiate, bagi tahu je nama. Okay, compound, state the observation. Okay, so dia nak nama dan observation saja. Okay, so tak ada isu lah kalau nak nak tulis equation ataupun tidak. Okay, soalan 5. The structural formula of propiophenone given compound M and N are isomer. M react with solution of iodine in aqueous solution sodium hydroxide to form a yellow precipitate. Meanwhile, N rotate plane polarized light. Maksudnya N is optically active. Lepas tu, kalau optically active ada chiral carbon. And then, N juga boleh form silver mirror when reacted with toluene reagent. Maksudnya, N adalah aldehyde. Okay, sebab aldehyde saja yang form silver mirror bila kita buat toluene. So, deduce the structure M dengan N. Write the chemical equation for all reaction involved. So, kita nak tengok structure M dengan N ni apa benda.
M ni isomer bagi struktur propiophenol. Tapi M bukanlah aldehyde. Sebab apa? Sebab dia kata N adalah aldehyde. So you nak ubah double bond ni boleh letak dekat sini. Okay, so M can be double bond, but the double bond O is located at carbon number 2. Instead of the propionone, propionone C double bond O, ketone dia duduk dekat carbon number 1. The carbon that is attached to the benzene ring kat sini. So isomer dia adalah, you letaklah ketone juga. C double bond O dia dekat carbon yang tengah-tengah number 2. Ataupun kalau tak mau buat macam tu, nak buat macam ni, still you dapat ketone. Masih juga dapat ion isomer bagi propiophenol. Okay, kalau tak nak CH3 dekat ortho position, you boleh ubah kepada para ataupun meta position. So dia akan jadi 1, 2 boleh, 1, 3 boleh, 1, 4 pun boleh, tak ada masalah. So the idea is you get the ketone other than propiophenol ketone yang diberi. Okay. Lepas tu kita bagi tahu lagi daripada maklumat yang dia bagi, M react with solution of iodine in aqueous solution sodium hydroxide. Maksudnya M positif untuk iodoform test, meaning that M mesti ada methyl carbonyl. Okay, tengok struktur kita, C double bond O ada methyl tak? Ada. So it's positive. So inilah M. Kalau kita buat macam ni, boleh tak dia positif untuk iodoform? Boleh, because C double bond O ada methyl. Okay. So, kita kena deduce structure M possibly with this left side structure or right side structure. Macam mana kita nak deduce? Kita bagi tahu yang pertama, M positive with iodoform test. Kenapa dia positif? Sebab dia jadi yellow precipitate. Okay. Itu observation. Tapi kenapakah dia positif iodoform dan dapat yellow precipitate? Sebab struktur M mesti mempunyai C double bond O CH3 ataupun M contain methyl carbonyl group. So you dapatlah struktur untuk deduce dan struktur untuk yang sebenar yang kita lukis. Okay, kemudian N, soalan kata can rotate plane polarized, right? Maksudnya what you can predict ataupun deduce. Maksudnya N has a chiral carbon. So nanti kita akan buat N ada chiral carbon. Next is N give positive Tolen test, meaning that N is aldehyde. So you mention N adalah aldehyde based on maklumat yang dibagi daripada soalan, you dapat 1 markah. N aldehyde 1 markah. N ada chiral carbon 1 markah. Macam mana kita tahu N ada chiral carbon? Sebab dia kata rotate plane polarized light. Okay, so itu cara deduce. Okay, tak susah kan? Okay, lepas tu kita pun akan rearrange propiophenol supaya kita dapat aldehyde. Untuk mendapatkan aldehyde, C double bond O dekat hujung. Lepas tu kita pastikan ada chiral carbon. So here is the chiral carbon. Okay, we have 4 different group, benzene, methyl, hydrogen and this one. Okay, tuliskan semua equation yang terlibat. Equation reaction yang terlibat adalah iodoform test dan juga Tolen test. So kita tulislah equation yang positif untuk Tolen dan iodoform. Okay, ni. So potong CH3, lepas tu jadikan carboxylic acid, lepas tu react dengan acid and then hydrogen keluar. Okay, and then CH3 tu menjadi CHI3 yellow precipitate form. Okay, dengan Tolen, C double bond O oxidize jadi carboxylic acid, hydrogen acid react dengan base, so sebab itulah O minus. And then silver pula reduce to silver. 1 mark. Okay, ada soalan nak tanya?
Okay, ada soalan nak tanya? Madam, Hati 4B boleh tak tulis H plus saja? 4B. Concentrated sulfuric acid tu lah. Tulis concentrated acid. Kalau tulis H plus saja, condition dia kan, we are not sure that H plus is referring to concentrated ataupun tak. Sebab condition dia concentrated acid tu yang penting. Okay, the acid, normally we use the sulfuric acid. So kalau you nak buat H plus sahaja, tak betul. Because H plus is very general. Okay. Maksudnya kita tak tahu dilute acid ke H plus is still acid, but we don't know whether it is dilute acid or concentrated acid. So kita mesti emphasize yang it is concentrated. Lagi ada soalan lain? Okay, any more question?